Danas je sa mnom moj dobri i dragi prijatelj, cijenjeni građevinski inženjer, statičar, naš Lapađanin i čovjek, da ja imam sad približno glasa kao on, bi mu zapjevala vratio si se života. Odagnao magle sive, imali za mene još ljepote jer vratio sam se među žive. Eto ga. Mišo Miljak. Upravo taj meni je ovo onako malo emotivno. U životu nisam baš previše tekstova brisala, ali sam tih dana napisala jedan tekst, plakala i oplakala te, zapravo napisala sam ti nekrolog. Da. I Bogu hvala, izbrisala sam ga. Pa lijepo od tebe, jer evo poznam te po djevojčicu iz onog uskog identiteta života, iz te smo ulice rasli, Lapede, ja i ti i Barbara. Čovjek dođe u situaciju da uvijek priča od onome što je nekako minimum života. Minimum života je kad trebaš prijeći na onu drugu stranu života. Eto, ja sam imao sreće da sam danas tvoj gost i da se mogu obratiti preko ovog razgovora ljudima koji žele to pogledati i čuti moja razmišljanja. Znači, razgovor... 3 puta si bio na granici. 3 puta, jesam. Ja to ovako simbolično kažem, mene je spasio Otac, Sin i Duh Sveti. Trojstvo nebesko, jer sam imao ozljedu na nozi i bakterija je ušla duboko u kost i prilikom te neke operacije plastične translacije sam dobio srčani udar, pa su me oživljavali, ali profesionalno i ostao sam, pa sam išao na operaciju srca, pa opet ta bakterija nije dala rani da zaraste na prsima, pa opet drugi srčani udar, detalje da ne pričam. I 3. put ostaje samo penicilin, na koji ja nisam bio imun, i dogodim se drugim penicilin, tako da sam pocrvenio ko onaj... A ti uopće nisi znao da si alergičan na penicilin? Odnosno, dotad i nisi ni bio, nisam ni bio, jer te ta iscrpljenost, jer sam 15 puta dobio anesteziju. I ovi doktori... Toliko je to. I to je sve počelo negdje od 15.5. prošle godine. Prošle godine, 15.5. Pa zahvaljujem se u principu državi Hrvatskoj što je stvorila zdravstveni sustav koji većina ljudi kritizira, ali evo ja sam dokaz da nije to za kritiku, nego više za pohvalu. Jedan događaj kad sam ležao na Rebru, ostane reprezentacija Hrvatske druga na svijetu rukometu i svi oni ponosni. A ja njima kažem, ja sam ponosan što sam Hrvat, da imamo ovake bolnice i ovake doktore, pa to je bolje nego druga reprezentacija svijeta, ali normalno kad je čovjek bolestan misli samo jednoj stvari, kad je zdrav onda misli na puno toga. I tako se to završilo u Osijeku, jer tamo je bio taj jedan doktor specijalista. I onda u cijeloj toj borbi kad se vidjelo da nema, da od nečega moram odustati, ja sam dobrovoljno prihvatio da izgubim lijevu nogu. Tako da sam sada postao ideološki dešnjak, jer kad izgubiš lijevu nogu, ostaje ti samo desna. Tako da, što to znači? To da ipak čovjek, kako se razboli, konzervativnije, više cijeni obitelj.
jer u stvari prvenstveno obitelj I oslonac. Oslonac i u bolesti, pa i u životu se, pa prijatelji, i evo nekako ja sam sretan da imam obitelji i prijatelje koji mi davaju volju za život. Ono što smo se jedanput preko telefona čuli kao imam razloga zašto me ostavio Bog i sada sam tu. Jesi li razmišljao o tim stvarima? Pa sigurno da čovjek dođe u tom miru, dođe do osjećaja Boga, jer sve stvari oko tebe postaju suvišne. Ja namjerno naglašavam osjećaj Boga jer to ne može se racionalizirati kroz neke rečenice, slike i tako dalje, može samo osjećajima. I u svim tim trenucima sam bio u tom osjećanju i pitali me neki prijatelji kako je to kad odeš i vratiš. Ja kažem nikako, nema tu boja. To sam te htjela pitati. Ti si 3 puta dotaknuo tu granicu. Kome to? Moram drugi put kad sam bio u komi, i onda se vadim to nakon drugog srčanog i onda ja se gledam, neki ljudi tamo prolaze, dolaze i ja govorim u sebi, ljudi, ja sam otet. Ja govorim sebi, otet, ne znam, ja ne razumijem. Ja u stvari ležim u istom krevetu gdje sam ležao prvi put, ali nema ja pojma, neki dolazi, što ja. I onda mi se pojavi žena i onda mi se vrati reset, onaj nekakvog života. A ko te oteo? Ko te oteo? Pa o tome ne znam kome, na što je cijelo vrijeme, u stvari svakodnevno imaš te neke otmice. Ja sam to jednu pjesmu napisao, ljubav nema granice, znaš. I onda kad me pitao novinar nešto za hrvatski radio, vi pričate o ljubavi, ja kažem ne, ja pričam o granicama. I nekako sam tu osjećao, bila neka granica i sad preko te granice neki oteli. Ne mogu to racionalno objasniti što, ali uglavnom sa tom nekakvom sam se vratio. Ali sad si mi zanimljivo spomenuo, nije bilo boja, nije bilo ničega. Znači, mnoga svjedočanstva govore o svjetlosti. Pa, gledaj, svjetlo, meni nije bilo u tim trenucima svjetlost, ali mi je svjetlost trebala kad sam se vratio u život. Ja nisam mogao doći u mrak. Znači, svjetlost mi je uz ovo obitelji i tako dalje, doktore, pružila život. Ja sam morao spavati sa svjetlošću jer me probudiš se noću i mrak, što je sada. Ovako kada vidiš svjetlost, osjećaš život. Da. I baš mi je drago da te pohvalim što si se obukla u bijelu boju. Da. Jer to mi, naprimjer, to meni osobno pruža snagu. Jer mi je to boja svjetlosti, neka moja, iako govore da je svjetlo žuta, ali evo, meni je, na primjer, bijela. Znaš, to je nekako, da li ugodno, da li neugodno, i to ne mogu objasniti, ali tako je kako jes. U tim svim trenucima sigurno si razmišljao o smrti. Da, ali čovjeku postane svejedno. Sve ti postane, meni je svejedno bilo. Znaš da se bavim i nekim poslom u vezi ovo, predstavlja se me inženjerstvom. Bavim se i nekim sporednim stvarima, zanimanjima, ali nema, sve ti je svejedno. Znači, koji detalj pamtim, nakon tih operacija ti stave nešto u usta da se ne ugušiš i tako dalje i onda govoriš isto ko zombi, ja pitam, moje prvo pitanje, doktore, hoće li moći pjevat? Znaš, to mi je bilo nešto, ovi pukli od smijeha, doktor i čovjek, borimo se za njegov život, on pita hoće li moći pjevat. Evo, to je nekako tako bilo.
što se tiče tih osjetila, ljudskih dodira, boja, zvukova, to ti sve dođe na minimum, znaš, sve ti to nekako ne predstavlja veliko. Čak sam prvi put od 92. godine imam isti broj telefona, mobitela među prvima i usmjerio sam ga tada na ćerku, nisam htio ženu opterećivati, tako da svi ljudi koji su me zvali, jer nisam mogao ni razgovarati, a pogotovo, znaš, čovjek kad dođe u tu situaciju ga je stid. Zato što... Zašto? Pa zato što je nemoćan. Sam smatrao da je racijum u životu vrijednost, a nisam mogao racionalno spriječiti neke svoje hedonističko, ajmo reći, pa bolesti, neku narkotičku vezu i sa hranom i sa veseljem i tako dalje. Jer evo detalj, kad sam bio došao u bolnicu na Rebro, nisam ja znao da čovjek može umrijeti od srca od velike tuge, od velike sreće, od velikog tereta i od malog tereta. Mm-hmm. I onda ti to, ima doktorica Pezo, me ispitivala i to je bilo sve spremno, oni te ispituju tamo pola sata, spremni tim odmah da ako ti se nešto desi da te i operiraju i tako dalje i oni te ispitaju u neke elektrode i onda ti osjećaj frekvencije veselja ti stavljaju da od velika sreće da ti srce ne otkaže, od velike tuge, od rasterećenja, znači to ti kad kažu moraš hodati, to je u stvari ako previše ležiš umrijećeš od neaktivnosti, odnosno i od velikog tereta. Mm-hmm. I u svemu tome naučim da inače preporučujem svakome da nikada što radiš ne treba izazivati umor, jer umor je pokazatelj da je tijelo preopterećeno. Znači trebaš mozgom doći do granice da ne doživiš umor. Eto ja se to nekako borim. Pokušavaš, jer to je teško je to Eto, to ti je bila moja Barbara i sad sam tu, vratio sam se godinu dana. Ali je, sad, samo još taj detalj, morao si se odreći noge, ajmo to tako reći, amputirali su ti je, koliko je bilo teško ponovo stati na noge? To ti je, Barbara, isto problem. Znači, ja sam bolovo problem s nogom i problem sa srcom. To su, srce ti kaže moraš hodati da bi bilo živo, a noga moraš mirovati da bi bila živa. I onda sam jednom trenutku rekao, brate, ako je to problem, kidajte. Ja sam bio 15 dana spreman za tu protetiku, ali što je problem? Ja sam ležao u krevetu u principu 6 mjeseci. Ja sam bio gruda mase, znači mene nisu mogli uopće... I mene uopće nisu mogli, najmanji je problem, ja nisam mogao doći u kolica, ako me razumiješ. Mene su dizalicom stavili tamo u neke krevete i onda počeo to i tako. Mislim, ne treba u svemu tome, u svim stvarima treba postavljati rokove, u tome trebaš svaki dan smatrati da u svakom pogledu napreduješ. A danas si napravio toliki napredak da si se popio na treći pjan Đira Carića, a? Pa, znaš kako, to je, u stvari ja bi trebao gostovati svaki dan, jer bi doživio da bi mogao biti... Svaki dan ujutro na kavu s nama, da? Paraolimpijadi, Znaš šta je još bitno u tome da naglasim, bio sam sudionik Domovinskog rata, imam prijatelja koji su izgubili konkretno noge tijekom rata. I ja moram priznati da sam se uvijek bojao minskih polja upravo zbog toga. To mi je bila, čak su mi proglasili u Osijeku da imam
PTSP, jer me to, kako mi se to događalo. Zapravo te to vratilo, je li? Da, vratilo u te ratne neke događaje. Ne bi o tome htio pričati, jer to je traumatično. Ali, na primjer, evo jedan, onda sam komunicirao sa tim svojim prijateljima, ali evo spomenut ću, ko mi je dao najviše te volje je Goran Beš, zvani Gogo, rekla kazala, jer on je izgubio nogu davne, tamo 93. i danas se ponaša kao da nema nogu, živi, radi. Ko da ima nogu. On ima... Da, on ima protezu, ali ko da ima nogu. Ko da ima nogu, jes. On je organizira proslavu Svetog Vatromet. Pazi, čovjek se usprotivio za dan branitelja, svaka mu čast. Ako ne mogu branitelji proslaviti 6.12. Vatromet, zato što smeta nekome za kućke i mačke, to je malo I pokrenuo je on i zahvaljujem se na toj bolji, evo, pokreće neki anti-podcast. Pozdravljamo ga, ali prije nego što pokrene, ili tu Neđeka pokrene, malo ćemo mu reklame napraviti, pa ćemo doći ovdje. Jes. Mora doći. Znaš što me zanima? Koliko si promijenio život? Koliko si promijenio stavove, razmišljanja? Ti si vazda bio veseljak, s tobom je vazda bio smijeh, to oko tebe je vazda bila zabava. Pjesma. Kako je nakon ovog cijelog iskustva? Pazi, ta moja motorika je smanjena, bez žene ja u principu teško mogu funkcionirati. Zdenka je to junački potpuno. Jes. Svi su doktori u Osijeku rekli su, ako bude umro Mišo, ja ti nudim brak. Kako je odan. A čuješ, Barbara, to je priznanje. Jer uspješan muškarac ima prekrasnu ženu koju žele svi. Neuspješni muškarci imaju žene koje niko ne doživljava. Pa promijenilo se, na primjer, ja sam ti, kad sam se vratio, prvo sam se vratio u Lapatski Tratinčić, pa sam se vratio u Posu, pa sam se vratio u Odbojku, pa sam se vratio u ove, nazovimo, moj hobi je dosta vezan za povijest, ali definirao sam isto sa jednim invalidom, da nas samo zanima povijest. I lira prije Isusa Krista, jer od ovoj previše znaju svi, a ovoj ne zna niko. I eto, tako da smo sa Lapatskim imali 4-5 koncerata, vrlo uspješnih. Amo Lapatske, 48 godina. Bravo, kako znaš? Kako znam? Znam. 48 godina. Nemoj mi reći da si ti to godište negdje. A tu sam negdje. Tu sam, nećemo ne pitati. Ali spomenuo si je, ljubav nema granice. Znači, inspiracija je tu, pišeš, što ide dalje? Pa gledaj, problem je što mi je sad teško, nemam kreativnost tu. Teško mi je teško je napisati pjesmu, kao što ja sam napisao u principu od tadašnjih 77. kad je to osnovano do danas nekih 70 pjesama, tekstove i glazbu. Od toga je snimljeno nekakvih 10, ali na probama mi to radimo. Počnem pa onda ne mogu završiti. Neovisno je li pjesma duga, kratka, ali sve mora imati početak i kraj. Koja tvoja emisija, ali ima početak i kraj, tako da evo tu sam još, nazovimo, hendikepiran, ali se nadam da će to proraditi. Jer ima toliko tema koje me zanimaju i nastojim sve više pronaći teme u kojima vidim bijelu boju, neku budućnost i radi sebe i radi svojih djece i svojih susjeda i dobro, ali ti si vazda lijepe tekstove pisao, s tebe je vazda nešto pozitivno izlazilo. Pa pozitivno, ja sam ponosan sam na neke pjesme, od
mislim da sam prvi u Hrvatskoj opjevao kvart Dođi u Lapad, jer ljudi uvijek velike ideje, ono... To tebi baš jako puno znači taj Lapad. Da. Pa zato što, znaš, kad ljudi pričaju o domovini, u Konavlima se domovina smatralo imanje koje si imao. A moja domovina je bio ulica u kojoj si ti odrasla. Oraška. Zašto? Jer sam iz kuće. Kuća je dom, a domovina je kad izađe. I prvi taj kontakt nekakav je bio moj Orsan, Pumpa, tad je bila, nije dole, je bila Pumpa. Iskren servis, bogati. Jesi. To je kasnije. Ali tamo je bila Butiga, znaš. Tako je, Butiga, pa i dole je bila Butiga, gdje je sadašnji Vind, ili već kako se zove. I to je bio centar Lapad. I onda kad je pošta Lapad prošao bulevar, 71. onda je tamo prešao neki centar Lapada, ali je, na primjer, simbol Lapada meni, ja imam čak i neke slike moga dragoga Mara Kriste koji crta te tramvaje žute boje koje prolaze kroz Lapad, jer oni su Lapadu, tramvaji su davali identitet urbanog a onda kad širiš ta je domovina, pa onda kad smo počeli ići na stradu, onda je naput shvatiš da to neko drugi gleda drugačije. Znači, prvo smo se dijelili mi Lapađani i oni Gružani. Yes. U vezi to je bile tuče pa ti nisi mogao tada, na primjer, ako je cura bila iz Gruža, ti iz Lapada, ti si morao biti, bar trenirati judo da bi mogao je pozvat na piće. I obrnuto. A dobro, ti si imao gitaru. I to je. Bravo, svaka čast. Ja znam. Odlično si, Barbara, to rekla. Znam, imam u tebe u uredu, imaš tamo slika po zidovima. Ti si bio frajer, Pa čuješ, znaš kako sam ti ja postao pjesnik? Kako? Ja ti upisao prvo upisao pomorsku školu. I ovi rekli, profesor Bili Česko, pokojna Tanja Orlić, ma ti si prepametan za pomorsku školu, kaže, ti trebaš ići. I ja onda, dođe onda ono nešto da je kako se zove, srednjoškolsko obrazovanje i tako dalje, i to završim. Drugi sada razredi matematičko-informatički smjer. To ti je bila ko neka sada prirodna gimnazija. I upišemo tamo i tamo se svi upisali 5-0 đaci naši. Bili tadašnja neka, nazovima, matematička krema generacije. I sada nešto došlo tamo, ja nisam, jer moji nisu bili ni protiv bilo čega. Radili ljudi, pazili svoj posao. Ja nešto rekao, kažu, evo ti ćeš biti, kaže meni Vlaho Zošilo, ti ćeš biti predsjednik omladine. Ja nisam znao. Ja došao doma, kaže, stari, si ti normalan, treba neko miješati. A ispisao me on iz plivanja i vaterpola, jer mu se trebalo nešto pomagati. I ja dođem na radio. I ja rekao, ljudi, a Lazareti se otvarali. Prve koncerte sam ja organizirao, taj pokojni Anton Masli bio taj neki funkcioner. I sada ja nešto, zove mene ovo kako sam bio, što ti kažeš, malo simpatičan curama i neki otvoreni radio i ona pita nešto ženske. Ja rekao, ne trebamo mi, dosta je više ovih sastanaka, ovih gluposti, mi trebamo, jer sam uvijek od početka bio rock punker. Znači, rušiti postojeće, ja dođem u školu, kažu meni profesorica, neće imenovati jer je otišla s ovog svijeta, inače da je živa, rekao ime i prezime, kako ti provociraš, kako ti nisi tamo gdje treba biti, da je ona tražila, i ona mene počne, pa ja sam to doživljavao kao jedinac mrzit. I ja napišem tada pjesmu Harač, koja današnji kritičari, ovi neki koji se bave dubrovačkom kritikom, je proglašavaju da je bila protiv onoga sustava. Nešto mora reći da si gono i da si čovjek prljave živjeti kao tvor, čovjek pravno ne može ni mrtva. A u stvari ja sam napisao profesorici koja me je maltretirala, imao sve petice, a hrvatski mi davala 3, znaš.
Ali ja sam nosio prema njoj cijeli to svoj, naše obilježavanje matura i tako dalje, ona dođe, ali ja prekrižio. Nisi nikad ne može? Nikad, svi su izraza, ja nisam nikad. Imaš te doke ove, znaš i ti dobro. Okej, ali... Nećemo ih imenovati, jer nisu popularni, ali provjeri, nikad. Vidiš ti? Umrla je. Imam tu, znaš što je, bio sam jedinac i onda to je prva osoba koja je izrazila prema meni neku silu, i ja to nisam mogu podnijeti. I tako sam ti ja to počeo, prije toga su bile, ali to je bila prva pjesma koja se u to doba 79. 80. sviralo u lazaretima i znali su i ljudi. Nije ono da smo mi, jer mi nismo nikad snimali, nismo bili u tom rock and roll sustavu Hrvatske i Jugoslavije, nije bitno, jer to su bili predodređeni samo ljudi ako mi tata bio u podoficijskoj školi. Rock and roll je, nažalost, ja to kažem, svi rockeri od Jonija Štulića, Gorana Bregovića i Jasenka Houre, sve sto djeca ovih ljudi koji vole, nećemo o tome pričati. O Štuliću nećemo, ja ne. Rock and roll, ne, ali je istina da je to tako bilo. Da nisi mogao ti doći i snimati ko danas. Danas ti trebaju pare, ali onda ti je trebalo i štembilj. Glazbenu školu si prošao, je tako? Ne, nisam ja sam naučio, tako je. Sam mogu, pa to su možda ovi koji su završili, čudili se kako ja mogu harmonije te napisali, eto, tu ti je ovo pitanje Boga, osjećaje, tako da je, to ti nešto se spoji, ali meni strašno puno timski rad, strašno volim da ljudi oko mene koji rade sa mnom prihvaćaju nešto što ja imam ko ideju, tako da. Dobro, ali imaš dobru ekipu, tamo je bio očin tamo. Jes, do legende. To je iz ulice bogati. Iz ulice, baš tako, pa i Olivija je malo opterećen, pa nije. Pa gledaj, to su sve ljudi koji ne žive od toga. To im dođe kao neki relax. Dobro, vi zapravo, to ti je ovako gledam, muškarci u određenim godinama krenu ići u teretanu, a vi krenete ići sjednete za bubnjeve i instrumente. Tako. Pa baš tako, Mi smo kontinuitet zadnjih 15 godina smo shvatili svi da je bolje otići u prostor neki koji imamo, tamo kupimo i jeftinije ti dođe nego ići sad tamo trošiti. Na što mi je alergično, kad ideš negdje u restoran, neovisno da li nešto 5 eura ili 50 eura i onaj komentar jeftino. Ništa nije u životu jeftino. Niti je ništa skupo. Od svega uvijek ima jeftinije i tako mi dođemo, nađemo se, popijemo, nekad nešto i pojedemo i sve to ispadne, pričamo o svemu, u principu ne pričamo o politici jer je ona u konfliktu na primjer sa našim stavovima i onda i kad neke pjesme koje javnost prepoznaje kao da su političke, proturežimske ili nešto tako, to uopće nije tako. Želimo napraviti upravo ljubavne pjesme, a od ovih drugih, to je punk kultura, kad je nešto bijelo ti hoćeš dokazati da je crno i obrnuto. To je, ja mislim da je to jedina sloboda, jer sve drugo ti je barbara, znači djelovanje čovjeka je u životu kroz znanost i umjetnost. Znači, znanost objašnjava umjesto stvara. Jer sada objašnjenja puno su bliže svakodnevnom životu jer sve su potrebna ljudima. Potrebno je da... Dokaz neki. I to se plaća. Umjetnost u principu trebaš stvoriti veliku ideološku izgrađenost da bi mogao od toga živjeti. A ja mislim da i ovo što ti radiš ima doza, to je pomiješano znanost i umjetnost i znaš kako je teško sve to održavanje bez nekih pomoći privatnih, društvenih i tako dalje, jer to je... Treba truda. Truda velikog. Puno većeg truda nego iskopati neki kanal, iskopaš, naplatiš i tako dalje. I to je
Ali ajmo se vratiti samo još tratinčicama. Pojačali ste se s nekim ženskim glasovima. Yes. Kako je uopće došlo do toga? Moj ti je svijet, a ti si jedna osoba. Ja od malih, kako nisam imao brata ni sestru, volio sam žene ne samo kroz spolnost, nego žene kao biće. Znaš, i pogotovo plave žene, jer mi je plava boja u žena mi crna, ali plava mi je neka boja ženstvenosti, ja reći u mome svijetu. Ali sam onda kroz život, pogotovo kroz studije, shvatio da su žene podređena bića. Zašto? U odnosu na muška. Ste ih i vi tamo stavili ili su se one same stavile? Pa ja mislim da više žena prihvaćaju da budu, nema inicijative, svaka, mislim, odgaja se u stvari da bude podređena muškarcu, Društvo je treba roditi, da. I tako, imao sam velike prijateljice i sad imam koje su se bavile umjetnošću i onda sam vidio kako je ženi puno teže bilo što postići u životu i uvijek mi je taj odnos sam bio prema ženama senzibilniji i na primjer je u mojoj firmi glavne apside ili glavne uzdanice su žene. Mm-hmm. Znači, žena kad se ostvari, žena je najmoćnija. A još ću ti ovo navesti, mi smo narod, to ne znam koliko ljudi zna, jedna, dva naroda koji imaju simbole majke i žene su Hrvati i Rusi. Gdje imaju simbole? Pa Hrvati, Ivan Meštrović je povijest Hrvata, to je ono nas učili, napravio svoju majku i stavio je to, znaš, to ljudi malo ne koriste, a Rusi imaju u Stalingradu majka Rusija, jer, znači, majka od tamo nekog čovjeka, to je taj slavenski, u principu Slaveni poštuju i kod nas se naš koliko poštuje velika gospa, mala gospa, puno više nego drugim ženama, jer kod nas je, ja govorim sad o globalnoj, ali i dalje ta žena, i onda je bogatstvo to ženskog senzibiliteta je dovelo cure koje su predivne. Što su vam donijele? Pa donijeli su ženski senzibilitet. Znaš, one u principu nisu rocker, baš ko mi, ali upravo mi je to trebalo ženska melodičnost, ženski senzibilitet, a one to fenomenalno prenose. Tako da ja sam izuzetno čak forsiram da više one budu istaknute u tim pjesmama, ali eto one... Su za sad back vokali, pa više back imaju oni, nazvali su više back. Eto, tako ti je to i osjećam se ugodno uvijek da je miješano društvo i žena i muškaraca i to mi je kažem, to ja tumačim da nisam imao ni brata ni sestru i onda mi je znaš kako se kaže, niko te ne može voljeti ko sestra od svih, jer u stvari u krvnom svojstvu čovjek najviše, brat i sestra imaju krvnih DNK stanica sličnih kromosoma, kako ćeš od svih bića. Znači, jer ti sa majkom imaš samo pola. Da. A sa bratom imaš, poznam da imaš brata, imaš i od oce majke u stvari 100%. Samo što ste drugačiji neki DNK. Evo, to je o ženama. Nećemo pričati o ženama. Zašto? Pa pričamo cijelo vrijeme o ženama. Pa ne, mislio sam nećemo pričati o ženama ko što vole svi pričati, da ne misli da sam ja neki nasran tip, ali pričanje o ženama da su lijepe, seksualne, seksipilne, to je priča... Ti pričaš o ženama baš s punim poštovanjem. Yes. Pa i ja tako se i ponašaš, tako živiš. Pa tako živim, ja mislim da je to zavređuje od onog osjećaja koji ti je žena dala i kao djetetu od majke pa
kasnije. Pa ne znam, ono, kad ti neko skuha čaj, u mom slučaju, jeli, žena najbolje te, mislim, ne žena kao supruga, nego žena kao žena. Pa ti imaš i kćer? Da, kćer, pa to treba. Pa to je, kćeri su, skupo zlato. To ti je. Ja ti dosta polažem u ovo izgradnju DNK bića, da su kromosoni, onda imaš ove XY i ja sam ti čak vadio 5. kromosom u Americi, onda je dokazano da su... Što su ti rekli? Pa to da sam na tom području starog tog naroda. Ne, pa nije to je predilirsko, to se nastalo u 12. stoljeću. Iliri su ti, to kad već ja sam jučer dobio jednu knjigu Bizant, pa sam rekao ovoj gospođi, nikad nije postojao Bizant, ni svi kad postojali Iliri. To su nazivi koji neko drugi dao za drugoga, znaš, nego to je, ja to zovem ja ti više volim Domazeta, Burin, naš Burin. Ja sam mu baš pisao pismo da je fenomenalno pogodio naziv za ljude, jer bura jedino puše kod nas. Da. Znači, ja kažem, hrvatski identitet je glagoljica i bura. Jer niče to drugo nema. Nigdje to drugo nema. Nemaš ti, odeš u Italiju, nema bure. Ima jugo i tako dalje, neki drugi vetar, ali nema bure. I on je nazvao narod Burini, a riječ bur je na staroilirskom ili staroslavenskom ili predhrvatskom znači čojstvo. Znači, ne čovjek u smislu pojave, nego bur, ti si... Tako da ova prezimena, ova prezimena koja se kod nas pojavljuju, Burić, Burum, Buratović, Burina i tako dalje, ona u stvari potiču od starog nekog jezika koji je... I to malo ljudi interesira jer smatraju, kao i mnogi, da povijest sve počinje sa njim samim. Kad stigneš? Mislim, veliki si zaljubljenik u povijest. Jesam. Pa stignem, znaš kako, stignem zato jer kad upališ televiziju, kad pričaš sa ljudima oko sebe, uvijek je jedna tista priča. I onda nekako čitam više izvora i dolazim do nekog zaključka i uživam u tome. Imam istomišljenike, neke ljude, i čak ne istomišljenike, ima ljudi koji mišljaju to, ali analitika, komuniciranje ti mi davaju. Evo jedan događaj. Prošle prije godinu i po dana, 2 prije nego što sam se dogodilo, organiziram jednu grupu uspješnih ljudi iz grada i vodim ih na mjesto Daorson. To ti je pokraj Stoca. I to ti je mjesto koje se pretpostavlja da je staro 6000 godina i da je srušeno pleme Dalmata, jer ovo što ti zoveš Iliri, oni su imali plemena Ardijevci, Daorsi i srušili ih oni, znaš. Dobro. Srušili grad, ali ostali ruševne grada. Znači, prije 2500 godine to je srušeno. I mi obilazimo to i ja pokazujem ljudima i ja kažem, evo, nagrada, je li ova stijena ovdje između 25 i 30 tona mase? Je li se nalazi na 5 metara visine? Kako je čovjek prije 5000 godina to uspio? Evo. I to mene, pa ja tu objašnjavam. Koja je tvoja teorija? Moja teorija da ono što su tebe učili mene u školi, da sila gravitacije je konstantna, to znači da je to masa puta gravitacioni koeficijent, da je taj gravitacioni koeficijent uvijek bio 9,81 tlababalan, da je nekada bio 0,091 i da su postojali ljudi gdje su pronađeni kosturi velike veličine i do 4-5 metara i njima je podići 30 tona bilo kod šale, jer je sila gravitacije bila mala. Jesi našao to negdje ili piše neko o tome? Jesi čitao, jesi proučavao znanstvenu literaturu? Čovjek jedini od Hrvata na svijetu se bave
Od Hrvata jedino Domagoj Nikolić je o tome, to je jedan Imoćanin koji tu problematiku, ali nije on ovako odgovorio. Znaš, pošto sam ja znanstveni smjer, ja sve objašnjavam događaje prirodi preko znanosti. Tako da ja objašnjavam i Stone Age i piramide samo silom gravitacije. I to je ono da ti prebacimo u novi svijet. Znači, stratezi života, ovi koji vladaju svijetom i koji izazivaju tako i ratove. I neko će reći Grenland, Americi, to je Hir radi. Ne radi Hir, nego ljudi koji znaju o prirodi dosta svaćaju da će promjenom temperature doći da će sjevernim svijetom vladati, da je sada led, da će tamo biti bogatstvo što je danas u Europi. Jer kad je bilo bogatstvo na Nilu, u Egiptu, Europa je bila siromašna, to nije bilo naroda, jer nije se moglo živjeti. A danas je Europa najbogatija, tako misli gledajući. Što misliš da gledaju toliko daleko svižno? Tako je, tako gledaju. Misliš? Yes. Da jedan Trump gleda 100-200 godina unaprijed. Pa ne gleda on je lutka. Ali gledaju neki ljudi koji ne mogu se pomiriti da Rusi drže u stvari cijelo ovo Barbara, da bi shvatio svijet moraš doma imati, ja imam doma kuglu, globus, a ne ravnu kartu. Jer sam ja cijeli život to prije 2 godine gledao ravnu kartu, desno je bio Japan, lijevo je bio onaj bog. Amerika i tako, i Grenland, što ovaj hoće na Grenland. Onda kad gledaš na globusu, Grenland je između Rusije i Amerike. Nema veze sa Europom, to je naš. I onda, eto, gdje je tu, ko dobiva rat, ko ima tehnologiju? Tako je. Tehnologiju razbijanja leda. To ti je. I ko dobija rat danas? Ko ima tehnologiju da vadi jeftino nafte. Nafte ima, i ti kad si bila djevojčica, pričali su nafte će biti još 5 godina, tako. Ispada da nafte ima, naravno, ali ima li jeftine nafte? Venezuela puna nafte, ali nije jeftina. Jer ovo Trump pomaže Venezueli. Naši ljudi gledaju, on pomaže Venezueli da ta nafta dođe da bude isplativa, jer to je neka teška nafta i tako dalje. Znači, ne treba gledati događanja, treba samo gledati pozitivno, jer ako je negativno, ko što nas straše... Pa tu je malo problem, zato što smo izbombardirani tako nekakvim svim ružnim. Znaš, sve evo, Domovinski rat, da su ljudi gledali to negativno, ne bi bilo ovo što je danas, ili tako. Znači, moraš gledati pozitivno, kad je najteže i tako. Evo, to je moje mišljenje i u vezi svijeta, i u vezi Hrvatske, i u vezi Europe, i u vezi svijeta. Ja mislim da je to Pa dobro, otišli smo, nije ovo velika priča. Aj, vratit ću te, molim te, samo mi reci jednu stvar. Je li imate kakvih planova za ovo ljeto? Što se tiče tratinčica, lapatskih? Evo, pala je neka ideja da organiziramo neke upravo sa udrugom Rekla kazala na Stradunu, neki lokalni nastup. Ako mogu pjevati Dino, Merlin, Zdravko Čolić, neki, kako se zove, ona je bila Bolica, neki Italijan, ne znamo ja ime. Cukero, Mukero, pa mogu da ljudi... A kada bi vi za doček? Ma ne za doček, nismo to niti. Mi ćemo za prvi dan proljeća, bubam sada. Dobro, zašto ne? Zašto? Jer to nam je, na primjer, sada strategija i tu smo se udružili ove... A mogli bi vi za otvaranje ljetnih igara? Pa ja osobno mislim, zato podržavam i ovu Rekla kazala i tako dalje, da se treba vratiti što više na potencijale grada. Evo ću ti reći u Odbojci, ja sam bio 18 godina predsjednik, ja sam isforsirao da dječaca naša postanu odbojkaši. Najlakše je doći i sada kupiti nekoga iz Finske, Rusije i postati prvak, ali je bitno stari da neko, neovisno, budi ti zadnji, ali
Znaš, to je kultura. Nije kultura biti prvi, nego kultura je da postojiš. Da postojiš. Evo i to nam je neki zadatak, pa ćemo inače imamo tradicionalne koncerte u Lapadu i to nam pomaže hoteli Maestrali. To smo već uveli i tako i nastupamo. Dosta smo nastupali na onom pivnici, ali sad čuo sam zatvorena zbog nekih odnosa u Ružu i eto to, evo, trudimo se da to će bit će vada nešto. Dobro, vidiš. Tebi se zahvaljujem što si pjesmu Ljubav nema granice prva nekako pustila u promidžbu i tako dalje. I evo nadam se da u budućnosti... Ja se nadam da ćete muze opet obaviti svojom... Vratiti, može. Sad nisam znala podatak, to mi je baš zanimljivo, da si 18 godina bio na čelu odbojke, ali to ne znači samo da si ti 18 godina bio predsjednik, ti si bio i 18 godina i financijer. Pa jesam, da, to je... Gledaj, sponsor, što bi rekli. Ja sam bio u najnezahvalnijoj ulozi koji mogu biti. A to je da dođeš u klub koji je nekad vodio baraž, koji je bio prvak Evrope, jedina Hrvatica koja je prvo je Slavica, Kuzmanić je ona. Kuzmanić, i ona se udata. A ovo drugo je, znači, to bio... A nije i Dijana je Obuljen. Ali ona nije igrala prvo, Dijana Obuljen je bila tu i ona Mirela i bila još tu i mala žena Paulina Parkača, ali oni su, to je bilo prvi tim od 12, ali oni prvi 6 su bi počinali utakmicu je to sve... Jesu, oni svi Rusi. I sad ti dođeš i to kad je otišao Baraš, to je otišao dole, pa su bili neki predsjednici i tako da. I onda ja bio u plivačkom klubu Jugu i mi smo bili u toj zlatnoj dobi, to bi spomenuo gospara Vlaha Lonzu, kad je bila mala Šurković i mala Jovanovićka. One su u stvari Dubrovniku donijeli najviše medalja, njih 2 u povijesti. I dan danas najviše ima medalja plivački klub Jug ovih ozbiljnih. I onda mene Dube Šuica zamolila da ajde, monte to preuzmi i tako ja uđem u odbojku, ni kriv, ni dušan. I ostao cijelo jedno... Pa tako, i mislim, ponosan sam, ušli smo u tu napravim Superligu. Znaš što ti je problem Dubrovnika u svemu? Što doći do prvog ozbiljnog grada Splita ti treba da platiš 5 kazni i treba ti 2,5 sata. A da platiš 5 kazni, razumiješ, to je i to da je sad zamisli organizirati financijski, ovo kad si rekla, da se ide u Pulu, znači, prvo te cure natjerati da ide to je život, znači, jer kad ti si u Zagrebu, tebi je sve blizu, otići do Beča, iz Dubrovnika do Pule, a još igrali zajedno s Vukovarom, pa da vidiš ti koji događanja, pa pametan neki šofer išao kroz Bosnu, da mu je bliže. Da je bliže. I otišao putem Sarajevo, Trnovo, Foča, Gacko, a to je još bilo što se kaže, ne znaš hoće li doći neko sa balvanima i reći skida gaće da vidim koje svjere. Pogledaj, ja kažem, ti si, mislim, hoću reći koje su to brige, to odgovornost, nije to samo odgovorno, ljudi misle kaže rezultatima, koji rezultati su najzadnji, ti imaš 20 cura o sebi na... Neće dijete ti da i ti ga pošalješ u Pulu da igra, ne do Bog, odlomi se sad tu kod nas stijena na magistrali i baš padne, mislim, sad toga sam ja to gledao, to je meni bila, mislim, nisam htio odustati od toga, mi je to bila mora, evo sad je doktor Vekić predsjednik i Joško Prekačin, oni dosta rade, ja im pomažem što mogu, ali to je... Ali ostao si uz njih? Kako ne, pa ja sam tu. Ja njih govorim, ljudi, gledajte da bude što više naših cura. Jer gdje sam bio ponosan, dosta je naših cura iz odbojke otišao studirati u Ameriku. Ne znam to. Dobili stipendije. Napije Amerika ti žensku odbojku smatra kraljicom, ovo ko što mi dočekujemo rukometaše, tako ti oni odbojkaši dočekaju. Oni smatraju da je to što se tiče žena, da je to top, znači stipendiju, da ideš tamo.
ko nogometaš što je kod nas ludilo, ili rukometaš i odbojkaš, prvo ide odbojka. Tako da je to, ali moraš ti poslati kako igra, oni ne primaju. Eto, tako da, to su strogi uvjeti. Strogi uvjeti, dobro, Amerika je vas imala te useljeničke, tamo trebaš radnu dozvolu, ali ti je i dobre ocjene u školi, ne znam čega. Ali ti je, Barbara, odbojka ti je u Americi bila nekako, ako će primiti tamo rukometašicu ili odbojkašicu, govorim žensku, prije će odbojkašicu. Evo, to je, mislim, oni za rukometi ne znaju da postoji. Znaš, to tako govorim o Americi. Na to sam, na primjer, ponosan dok sam bio da je par cura i vratilo se i sad su u Dubrovniku. I pogotovo volim ljude koji obiđu svijet i nauče, a vrate se u Dubrovnik, jer mislim da smo mi svi dužni našim predsima da svome gradu damo neki obol. Ne samo da od njega živimo, nego da mi ugrađivamo da naše djeca mogu sutra od toga imati nekog interesa. A evo, i ti si tu i sa ovim što radiš, održavaš i tako dalje. Ali dobro, ti od 1999 imaš Apsidu, spomenuo si je tu u jednom trenutku. Tu sad dolazimo do tvoje struke. Statičar. Tako je. Građevinski inženjer. Tako je. Sigurno preko 15 ljudi u kontinuitetu imaš ured. Dakle, bilo je do 25. Do 25. Za zagrebačke. Pa ja sam upisao građevinski fakultet iz tog matematičkog, jer mi je otac bio poslovođa, VKV tesar. I nekako mi je bilo najbliže. Iako sam volio studirati matematiku i fiziku. I onda sam bio malo bolji student, imao neke rektorove tamo nagrade. Zato sam ponosan, bili smo prvaci Jugoslavije u znanju. To što nisi u košarci nije bitno, ali naše sveučilište u Zagrebu ti je uvijek stvaralo jedan kult, bar u moje doba, ne znam sada, danas je studiranje nešto drugo. Da si prestižan. I onda naši ljudi su iz Zagreba mogli ići raditi u Njemačku, dobro došli na Englesku, nikad nisu, zato kod njih vrijede drugi zakoni, ali u ovo Francuska, Njemačka, tu si mogu se ti zaposliti sa Zagrebačkom. A ti se vratio doma? Pa jesam. Ja sam bio stipendista GP Dubrovnika i završio sam to na vrijeme i bio sam jedinac i vratio se doma i zaposlio se GP Dubrovnika i onda, pošto sam jedini znao radi na kompjuterima, vrlo rano me povuku sa gradilišta Mokošce i upravu poduzeća i tamo stavio me za šefa tehničko-informatičkog odjela, a vjerovatno ne bi bio ja i možda nisam bio, ne kažem jesam li bio podoban ili ne, ali uglavnom sam poznao te kompjutere i tako. I prvi napravim revoluciju u tom sustavu da se odvojim GP Dubrovnik od generalnog informatičkog sustava DERC-a. Znači, to je bilo prvo poduzeće koje imalo vlastiti sustav. A zašto sam imao probleme? Jer u stvari su preko tih informatika oni kontrolirali svako poduzeće. DERC, isto kod Dubrovačku banku su osnovali Atlantska plovidba, GP Dubrovnik, HTP Dubrovnik, Dubrovkinja i ko je bio peti veliki, sad ne znam. Znaš kad ti kontrolaš kompjutere, isto ko sad, jeli? Mi mislimo da imamo kompjutere, u stvari oni si ti bitan jer tamo neko gleda šta Barbara i ja pričamo bez da nas snima kamera. Eto. Tako da je. I onda sam počeo se baviti projektiranjem, onda dođe Domovinski rat, onda sam bio kao takav zapovjednik građevinske satnije u civilnoj zaštiti, onda prijeđem u Hrvatsku vojsku i onda dođe ona obnova osvojnika i tu počnem se ja u principu baviti statikom. Ja sam bio skinut iz vojske jer nije bilo toga kadra. I onda sam tamo radio po Primorju i tu u Primorju sam radio ozbiljne projekte i kad je došao potres,
moji projekti nisu bili, su se srušili, a ovi neki koji su obnavljani se srušili. I onda ja dobijem priliku da u Stonu radim, kad je bio u potresu u Stonu, jer da radim jedan prototip, prototip, kako se zove, prve sanacije objekta. I tu ja napravim uspješno i po mom tom projektu se radilo kasnije i onda dođe doba da su počele investicije u Dubrovniku, kako sam radio privatno. Tako sam bio, prva je bila ozbiljna Mercante, ali sudbonosna je godina Hiltona. Ti si radio Hilton, da. Zašto? Jer su do sada su većinom projekti išli van Dubrovnika. U nekada je to, jer ti veliki, mi smo radili samo te manje projekte. Bilo je tu kolega dosta, pogotovo još aktivan, Ivo Matković, vrhunski kolega, pa onda prije bio Jure Baletić, Vladan Kovačević, Marko Parac. Ali se to uvijek radilo to. I ne bi ni ja radio Hilton, nego srećom Ante Jerković, pokoj mu duši, je bio od Atlantske, kako se zove? Šef. I oni su po fidiku, to je jedan ugovor po koji Englezi rade, dali to Štrabaku. I Štrabak je i projektante i sve. I dođu oni mene predlože tamo da radim statiku. Ovi došli Štrabaka, kažu ti trebaš dati garancije 45 miliona kuna. Ja kažem, ljudi, jeste vi normalni, kak ja imam 1.000.000 kuna, ja bi sve ovo zaboravim ništa radio, jer to je tad bilo 1.000.000 kuna para kod danas 10 miliona kuna. Ili 1.000.000 eura, da. Da, pa ozbiljno ti govorim, to ti je bio taj odnos. I onda dođe Ante i kaže, mali je tu izgrada, ja garantiram za njega. Tako da sam dobio posao bez garancije, svaka mu čast. Mislim, to je, znaš, kad ti odradiš tako jedan posao, onda se upoznaš sa profesorima, ali ne kao student, nego kao kolega i onda ti oni. I onda sam kasnije, kad sam ti bio najmlađi revident za mehaničku otpornost i ovu, kako se zove, u Hrvatskoj. To sam te htjela pitat, kad si spomenuo sam sad potres, ti si u Zagrebu, obnavljaš i bio si, radio si na revident i na Lisinskom. Lisinsko, jes, hvala ti što. To se zove revident za mehaničku otpornost i stabilnost, je li tako? Pa eto, tu... I škole si radio. Škole i bolnice. Jednu bolnicu sam u Vinogradsko, to se Sestara milosrdnica se zove, ali je zovu Narodu Vinogradska, pa ono trebalo je renoviranje. I sad moj potpis sam nam trebao reći da u stvari treba je napraviti novu. Zašto? Jer ne možeš ti u rekonstrukciji nikad napraviti adekvatno. To je medicina napredovala, mislim, pogotovo u Hrvatskoj. Medicina je u Hrvatskoj, po mome, jedan od najnaprednijih djelovanja, jer prihvaća i suvremene tehnologije i ljudi se školuju i tako dalje. I ja to napišem, treba sve rušiti i vaši ovi ravnatelji bolnice bili zahvalni, su mogli napraviti bolnicu, adekvatnu bolnicu, suvremeno tehnologiji, a ne sada, znaš, kad ideš obnavljati, pa ovaj zid možeš srušiti, ovaj ne možeš, to je, je skupo, eto. Tako da sam ti to, tako da ti završavam karijeru sretan. Pa ne mogu, dolazi mladi, Barbara. U Dubrovniku, kad sam ja išao studirati, bilo je 5 inženjera i 5 doktora. Danas, i bilo je 50 tesara i 500 medicinskih sestara. Danas ima 500 doktora i 500 inženjera, a 2 tesara. To je teško izbalansirati. I ti, još jednu stvar, ovo što ljudi govore,
Nepalci, Arapi, dolaze, Bosanci, sve ti to dolaze ljudi raditi u Hrvatsku koji ne mogu tamo naći posao. Tamo ozbiljan čovjek isto je plaćen. To ti sve dolaze ljudi koji mu može dati da kopa kanal i da ti prenese. Realno, onih ljudi koji nešto znaju je bilo. I tu, na primjer, treba poraditi, a to je nemoguće kad, ne znam, inženjer u ovome, kako se zove, Dansko ima 7.000 eura plaću, a ovdje ima manje. Tako da je to je, tako da i onaj ko želi iz tih trećih zemalja, nazovimo ih, doći i otići prije negdje gdje mu se nudi. A evo, sve se vraćaju. Pa vraćaju se zato što je... Napuštaju i Njemačku i sve te skandinavske zemlje. Tako. Ali eto, lijepe teme načinješ. Povratak je nemoć, a ne naše. Jer mene, na primjer, Barbara pogodila vijest da Gredelj ide u stečaj. Ja objašnjavam nekim mojim prijateljima. Uzmimo Crnu Goru, kakva takva je država. Gredelj je imao bruto promet u najboljoj snazi pola bruto prometa Crne Gore. Pusti to, ima li koliko ima stanovnika, to je nebitno. Bitno je koliko neko zarađiva, jer me razumiješ, znači nestanak Gredelja i Đura Đakovića i ovo gdje je Hrvatska bila u Europi ozbiljna država, nažalost, brodogradilište, tako to je proizvodnja. Dobro, mi smo svoju industriju na neki način bacili na koljena. Jer razumiješ, on se vraća ovdje jer tamo isto je ta drvna industrija, sve propada, jer sve to ide u Kinu i teško, a neće se vratiti najbolji. Pa dobro, opet će se vratiti ali dobro, ja iz onoga što sam vidjela, vraćaju se ljudi jer su shvatili da ovdje bolje žive. Yes. Neću reći da se manje radi, ali nekakvi su drukčiji odnosi, drukčije se gleda na vrijeme, na obitelj. Tamo si ipak ko u stroju. Barbara, sve ti demografija. Znači, kvantitet rađa kvalitet. Ti da bi napravio jednog kvalitetnog novinara, trebaš ih 10 stvoriti. Jednoga, ili tako ti inženjera, tesara i tako dalje. Sada, kad ti imaš problem u Dubrovačkom listu, da hoće iko da radi, ti prihvaćaš i onaj koji ne zna, samo da zadovolji. Evo, ja mislim da sam ti, znači i sada, i Njemačka i sve te države su imali takav razvoj ogromni da im je bio i čak dobar broj da čovjek i ne zna dobro, ali i tamo ostaje da radi, neovisno ili stranac ili Njemac, a prvo i oni gledaju ipak da je Njemac prvo ostane, pa tek onda stranac, da zna. Onaj ko ne zna, vraća ti. Razumiješ? A ne možeš dobiti ništa kvalitetno u životu bez pravih ljudi. Mislim, u tvojoj struci, u mojoj i tako dalje. I zato nije samo ovo što si ti rekla, nije bitno samo plaća. Bitno je puno toga drugoga da čovjek osjeća se da ima domovinu. To je taj problem identiteta, jer čovjek koji se budi i ujutro i ide u Njemačkoj, a djetinjstvo mu je bilo okruženo buma sad sa ljudima iz Vrila, to je ona serija što se prikaziva, i on se probudi u Njemačkoj i ovi mu svi govore guten tag, pa mu čak govore zemljaci iz Vrila guten tag, naš. Onda u njemu proradi neki identitet, ma draže meni da mi neko kaže dobro jutro, pa da i za manje para, to ti je ovako moje shvaćanje i daj Bože da to ja mislim da treba što više raditi na proizvodnji,
svega, bilo čega. Znači nije proizvodnja samo uzgoj teladi i tako dalje. Evo ti primjer. To niko, ono kad su gore pobili 20.000 svinja, koliko, 30. I sad oni govori bolest, ali Barbara, ta bolest, gdje su ubijene te svinje, u našoj kulturi tvojih predaka i mojih predaka postoji. Vjerojatno je vazda bilo. Jer je vazda je bilo ono, i kod tebe mama je govorila treba svinjetinu dobro ispeći, tako? Tako. A junetinu može ići u polu, eto, ali danas... Sve nas je poharalo, i ptičja gripa, i svinjska. Svinjska, ono, razumiješ, to ti je, pobije se 20.000 svinja i dođe, ali što je to? Ja u butizi, svinjsko meso, vrat bez kosti 3,89 €, a kilo trešanja 12 €. Da. Znaš, mislim, ja sam glup, meni to nije jasno. Evo, da li to neko želi da te prvo navukne, da ti sve ugasiš i onda kad si sve ugasi, onda te samo kaže, od sada više nisi svoj nego moj. Pa, jesmo li sad već? Pa, evo ja to zbog... Nećemo u teške teme, ali možemo biti sretni, znam da smo jednom pričali o tome, možemo biti sretni, cjeloviti smo, imamo most, dobili smo most. Tako je, most. Znaš li ti da je Maroje Žanetić dobio nagradu za snimak kako most Franje Tuđmana se valja. Sad sam na onom mostu, ali evo sad što je s Franjom Tuđmanom? To nisam znala. Da je dobio nagradu kako most se valja. To ima snimak. Od vjetra, od čega? To ti je jedna pojava kad pada kiša. Na tim sajlama puše vjetar, pada kiša i onda više nije simetrični krug, nego se napravi ko kaplja vode. Naš vjetar s jedne strane, efekat suza, naš ono počinje sad evo, uglavnom to počnu, pošto je to statički neodređen sistem, to počne se dizati gore dole i on je to snimio i ljudi nisu vjerovali. I taj most mi danas. Ali moja malenkost je to prva u Hrvatskoj na simpoziju inženjera istakla, pa sam ušutkan jer kao nemam pojma, ne znam se time, ali znam puno o tome. Jedna druga, kad si već kod toga mosta, to moram spomenuti, jer je vezan, možemo o tome pričati malo o urbanizmu, ne Dubrovnika, nego bilo čega. Znači, urbanizam je vezan i za osvojenik. Znači, taj most je bila strateška točka razvoja Dubrovnika, jer je ali i Prijepora. Da, ali profesor Ivan Ivančević, Radovan Ivančević je bio veliko ime evropske kulture, a prvo hrvatsko, koji je u ono doba partizanima kad su radili magistralu naredio da mora se zaštititi zaljev rijeke Dubrovačke, jer je on najveći mediteranski zaljev za ladanje, to je za odmor. Mi smo od toga napravili mokošice, velike, male, klizišta. I u ono doba kad se radila magistrala je sve isprojektirano okolo jer nije bilo para, ali je svi na ovoj strani je magistrala točno podignuta na 50 metara koliko je da se na ovoj gradskoj strani. Ali napraviti most u 21. stoljeću sa jednom trakom u jednom smjeru, drugom u drugom, ja mislim da je to promašaj. O tome smo i razgovorili, zato sam te bacila na most Pelješki, jer i o tome smo pričali. Pa eto, svaki ide Pelješkom u 21. stoljeću, a tako malo troškova treba biti. Sad da te ne opterećujem statika, da su ti sistemi kad su veći, da su krući, kvalitetniji i u vezi potresa i tako dalje. A zašto to? Zašto to jednostavno? Zašto se ne razmišlja malo izvan onog boksa, što bi rekli? Zato je
Znači, veliki ljudi su vizionari. U kršćanstvu to proroci. Znači, proroci, ti imaš proroke koji se poštuju kroz Bibliju mimo poštovanja Isusa Krista. Proroci David, Abraham, Ilija i tako dalje. Znači, treba misliti sada na 2050. godinu. Ali ako ćeš rješavati probleme onoga trenutka, znači ova zgrada, rekla si, uspio sam doći. Je li žalosno, ja sjećam kad se ovo radila. Dobro, Andro Vlahušić je ukinuo lift. Bilo je lakše zatvoriti ga nego vidjeti može li se popraviti. Eto, ti vidiš, evo i to. Mi pričamo i o dostupnosti invalidima, o svemu u tome pričamo. Mislim, sve to pomježa. A ovdje je zapravo i gradska uprava. Tako je, sve je ovdje. Evo je zgrada bila i ne znam šta je pogleda, pozicije, sve kako treba biti. Ali, na primjer, evo, taj detalj, znači, ali neko je ipak stavio taj lift. Tada. A danas mi ne stavljamo. Znači sam ja, na primjer, umjetnička galerija, je imala lift 38. godine. Znači, Dubrovnik je imao lift. Hilton je imao lift, da ne. 38. je privatna kuća obitelji Banac. Tako je. Hoću ti reći, tako, znači, i u svemu tome treba pronaći ljude, ja ih ne poznam, niti sam ja samo koji razmišljaju malo prije, a prvenstveno tu mislim kada ljudi govore i o urbanizmu i to, treba misliti na infrastrukturu. Jer ti možeš sve zamišljati ove hotele, evo Lapad, Lapad je prebukiran sa komunikacijom. Malo smo rasterećeni sa Lapadskom obalom, a? Pa ne, jedina rasterećenje Lapada, ja sam to još Dubravki Šuici kad bi našeg, jedina rasterećenje Lapada može biti podmorski tunel između Lapada i Mokošice. Zašto se to niko ne usudi? Pa zato, nisam ja to izmislio. Nego sam bio s Jugom, znam da nisi, ali to se negdje se... Ja sam bio u Marselju, s Jugom. I to lijepo odeš dole pod more, izađeš na drugu stranu bez problema. A ovdje treba, znači to bi... Ali, gledaj, znaš šta je, Barbara, da bi ostvarili neku ideju, treba imati ideju, trebaš imati ljude koji će zakonski to sprovesti i koji će izvesti i koji će prihvatiti. Imamo li mi vizionare uopće danas u gradu? U tvojoj struci, u urbanizmu i ne bi sad išla dalje, zadržala bi te tu. Gledaj, ja kad sam kritizirao taj most, ja sam zahvalan političarima, vladi što je dala pare za taj most. I nikad nisam pomislio to, ja sam kolege sve kritizirao, inženjere, i njima je dato, čovjeku je dato da projektira. I on je mogao reći, ja to ne znam, ali ovdje naš ljudi se prihvaćaju nečega što ne razumiju. Ako ne znaš ti, evo meni je primjer, imao sam priliku u Istanbulu, zemlja od 85 milijuna stanovnika. U Istanbulu se radi podzemni tunel, sad je napravljen, ali kad sam bio se radio, podzemni tunel između Europe i Azije. Da. Što misliš, koje nacionalnosti čovjek radio? Japana. A znaš zašto? Jer u Japanu su potresi. Jer što je potres? Pomicanje tla, a Europa, u Istanbulu je podijeljena na dva kontinenta, Europa i Azije, tu se miče. I onda je dato je njemu da vodi projekte. Oni nisu iskompleksirani, tu će 85 milijuna da nema tučina koji to zna. I evo, napravljen je i koristi se i tako da. Znači, nije znanje znati, nego je znanje dati ko zna. Znači, onaj ko vodi posao treba samo pronaći nekoga, a toliko nas ima 8 milijardi, Hrvata ima dosta 4 miliona, a još vanka, znaš koliko naših vanka ima uspješnih ljudi u medicini, u inženjerstvu i tako dalje. Samo treba i
ovo ti moram reći, Grci su još dijelili ljude isključivo po 3 kriterija. Glup, pametan i mudar. Glup ne nauči na svojim greškama, pametan nauči na svojoj grešci, a mudar nauči na tuđoj grešci. Znači, Babi, samo u vezi du lista. Ja ti govorim tebi namjerno, ne govorim. Trebaš samo, ako je, ti se sjećaš kako je bio Dubrovački list? Da. I propao. Da. A ti si, ja sam tebi rekao, nećeš Barbara i izdržati to, ali sam ti tada rekao sve mane koje su bili u Dubrovačkom listu, ako preneseš u du list, gotova si. Je li istina tako bila? Da. I svaka ti čas. Evo, I evo moram javnu zahvalu napraviti da si ti čovjek koji mi je uvijek dao potporu. Bilo je teško, nećemo ulaziti u detalje, ali znalo je biti teško i kad bi ti došla u tebe u uredu na kauč, znala bi plakat, ti si vas da znao. I pronaći riječ i pronaći put za rješavanje i sve. I hvala ti. I znaš koliko mi je to značilo? Mislim, kad pogledaš, to je bilo prije skoro 20 godina. Tako. A Barbara, sjećaš se kad je bilo za glavnu urednicu? Da. Znaš kako sam ja rekao tamo, jer sam se pitao kao neki, ja kažem, ja znam Barbaru, što se kaže, znaju oca i majku, znači mora nešto ona znati. Ili razumiješ? I to je bitija. Sjećam se ja Šujice kad je rekla čača nam piše teksta. Aj molim te, nemoj piti spiču, da biti ja sad, nemoj molim te. Ne, ali hoću ti reći, treba podržavati ljude, prepoznavati i to ti je mudrost. Znači, zato ti hvala. Ne, pa hvala tebi što se sjećaš, jer puno ljudi zaboravlja. Aj molim te, ne mogu ja to zaboraviti, aj molim te, spomenuli smo ovdje elementarne nepogode. Pa recimo, dogodila nam se u Zagrebu elementarna sa zgradom Vjesnika, poharao je požar. Sigurno imaš neko svoje mišljenje. Statičar, koja je to struka? Odlično pitanje. Ja ti bio na oporavku, to moraš proći tu neki oporavak telesoterapije opati, vrhunsko, pazi, evropsko, doktori, oblik, sve to. I sada razgovaram ja sa psihologom, kako sam dobio, znaš, tamo da sam malo i sada kažu oni, pričam meni ona teoretski, šta su tjeskobe depresije, ja kažem, ne znam ti ja to ništa, nego pa kaže, šta vas tišti? Ja kažem, evo, tišti me zgrada Vjesnika, što je zapaljena. Pa kaže, što to vas? Pa ja kažem, kako meni briga, ja sam 5 godina, građevina je trajala 5 godina, naš, isto ko medicina u moje doba. Ja sam bio 5 godina u Zagrebu. I prošao po kraju, tu su bili domovi. Pa to isto nisi vidio, to je Vjesnik, je bio pojam neki simbol nekog grada. Da li pozitivni, negativni, nije uopće bitno. Ja kažem, stvari meni to, a ja kažem, tu sam ja i neki, nazovimo, taj revident i tako dalje. A prije toga, samo da ti kažem, kad je bio potres, na Banovini, ne znam, gubim te godine, pa u Zagrebu, ja sam rekao da je glupo, da jedini tko može potpisati da se nešto rušava je građevinska inspekcija, ne neki inženjeri, došli neki mladi inženjeri tek završili i sad on dođe na nečiju kuću u vlasništvu i on govori, neka zelena boja, ovo ostaje, ovo se ruši, ti ne možeš to neka, ali dobro. I bude, kako sam ja rekao, jer Evropa nije htjela dati kune dok ne bude sve po struci. I hvala Bogu da je došao Bačić i to postavio tako da smo dobili te pare zakonski. I sad taj gori, ja razmišljam, ja sad govorim to kako ne spavam zbog toga noću, da ne bude jedan od koliko 20 nešto katova, ne znam ni to. I onda neki tamo inženjeri dolaze, to treba srušiti 3 dana nakon. Ja kažem, koji su ovo, tamo nešto dole profesor, izvanredni, mislim, ovo je isto ko baba, one ciganke što da bi gatali uz kavu, dođe čovjek i kaže, ovo sad treba rušiti, ovo ne rušiti i tako dalje. I da bi oni, sjećate se, pričali, znači to trajati 10 dana i počeli rušiti,
daj Bože da se u ovoj godini sruši. 4 milijuna eura, je? 5 milijuna, pazi, 5 milijuna eura, tamo ispadne kvadrat zemlje 5.000 eura, to je najskuplje, ali dobro. I onda ja to gledam inženjerski i onda uspoređujem se sa mojim svakodnevnim poslom da zgradu radim od 3 stana, to propisi, sve pohvale, vjeruj mi. Sve posao i Dubrovačkoj, ne samo inspektoratu za požar, nego svim strukturama koji izdavaju dozvole, jer ja tvrdim da 95% dozvola koje je izdao grad Dubrovnik i naša županija da su totalno ispravne. Mislim, nešto se promakne, ali što se tiče cijele organizacije, samo pohvale. Ali ovo gore, bogati, ovdje kod nas na 3 stana to doktorati, jer tako, to se čeka, ovdje izgleda, i onda shvatim da je tamo bio arhiv. Porezne uprave. Poreske uprave, i da je to možda neko zapalio, možda nije, možda su djeca, možda su cigani, znaš, cigane je najlakše okriviti za sve. Jer kad ne znaš, kad smo bili mali, ukrala te ciganka. Ciganka, jesu, ajme, nemoj na ulicu, ukrašćete ciganka, ajme, će se toga sjetiti. Pa to ti je pa zato su cigani dolazili za Svetog Vlaha, za Božić i to, jer oni su vazliši tamo gdje ima para. Cigani ti ne idu... Dobro, nego sad su došli pjevata, zadnji put mi prosili. Ajde, nećemo to. Jasno. Čekaj, kako bi ti rušio Vjesnik? Pa ja, znaš kako bi, pa ja bi naručio od Amerike neku razarača da pošalje, pa ako ne bi htjeli Amerikanci, onda od Kineza, ako ne bi htjeli Kinezi, onda od Rusa. Pa to, mislim, kako bi te rekao, ti nije platiti granatu da to sruši, nego tu nešto. Pazi, čovjek govori na televiziji to, pa sve sam se. Pa kako su dobrati informaciju da će helikopter nositi bager i to, da su prikazali oni kako se to ruši, ne znam, u Berlinu negdje, ja bi prihvatio, ali da nekome padaju takve ideje. Pa na što znači zaštita na radu? Osigurati da helikopter podigne bager koji će tamo, mislim, ljudi ne poznavaju ni mehaniku. David Copperfield. To je onaj, kako se onaj gospodar prstenova, oni bića koja žive s nama, ne postoje. To su, znači, eto, i to mi je poniženje struke i to meni kažu ovi psiholozi, vi trebate ići na onaj, pa čak možda kod psihijatra, pa ja kažem, sa mnom svira čovjek psihijatar. Ja kažem, što, pa kaže, vas zanima, pa tu kaže, mislim, znam toliko da ljudi što pričaju i da narodu prenose informacije nema, eto, to što se tiče struke, razumiješ, mislim, došlo je vrijeme da čovjek uopće ne živi struku, nego se poziva na zvanje, znači ako je tamo građevinski inženjer ili doktor kirurgije, on je dobar. A to što on ubija nekoga i što ne zna prepoznati bakterije u organizmu, to je nebitno. Bitno je da je on, ili me kužiš, znači i tako ti je u svim tim, tako da bolna mi je točka taj kad si već, jer to je s takim mirom ljudi, Zagrepčani, o tome ne komentiraju, znači tamo o nekim totalno lijepim stvarima su komentari neki ljudi, ja moram, pazi, braniti pjesmu. I bilo, neću sad imenovati radi propagande, pjebo je Kemal Monteno ili onaj Bubam Čajkovski. Razumiješ me, ne gledam to, ali znači, sve se u vezi toga kad neko pjeva, a stvarima gdje ti može kubik betona past na glavu, to je nebitno. Evo, to ti je ovako moj jedan i eto, nažalost, sve moje kolege
to mene pridonose. Zašto? Zato jer svaki to gleda super, tamo ću zaraditi 100.000 eura ili, znaš, jer kad niko nešto ne zna, onda se buvaju cijene, eto, to da ima je prostora za manipulaciju. Manipulaciju, tako je. Mišo, znaš što? Mi smo snimili 100. epizodu. I tako mi je drago da si bio gost i te okrugle, obljetničke. 100. Tako je. Hvala ti na 100. Mogu li ti reći kad je 100. epizoda? Uvodilo se web stranice. Ne znam ili ti znaš, jer ti si nastavio toga. Tu list je prvu web stranicu na teritoriju. Tako je. Pa zato ti to govorim, to treba i tebi čestitati, jer to je bila... Mrtva trka je nešto bila tu. Ma jes, ali je list radili prvi. Smo mi dugo na tome. List je... Dugo smo mi na tom webu radili, sjećam se. Ja i moj Maroje Sardelić, dan i noć. A kako je to kod je bilo jučer, je tako? A znaš što je to bilo u revoluciji informacija i demokracije? Iskorak. A danas se otvaraju novi ovako. Tako je. I u tome, da sam ti rekao, danas ima 500 inženjera i 500 doktora, a 3 tesara. Razumiješ, sve što se hiperproducira postaje ljudima dosadno. Evo, ja se nadam da u 100. emisiji razgovor sa mnom Barbara nije, nazovem, potrošeno vrijeme ko bude slušao. Meni je bio sve nego dosadan. Nadam se da ću bar zainteresirati neko da će, jer mora, naš te interes da pogledaš drugi put, jer sve što se gleda prvi put ti dosta stvari izmakne. Ako sam uspio odgovoriti na tvoje interese za pitanje, evo, trudio sam se, jer ipak moj mozak je 15 puta bio pod anestezijom i po nalazima medicinaraca i stručnih bi trebao biti spržen, ali eto ja još mislim da sam pokazao da... Ostavio je tebe s razlogom nekim. Ostavio, pa evo, ali ja tebi se zahvaljivam što si izuzetno sredila iz poštovanja razgovor sa mnom tako kako si došla, jer ipak se ovo snima, pa je bitno kako čovjek izgleda. Hvala. I za tvoj život, i za 100. epizodu i sve. Tako je, čestitke. Ljudi moji, znači ovo je bila 100. Mi se vidimo za 7 dana. Dotad čitajte Dulist.hr, čitajte i tiskovno izdanje Dulista, pratite nas na društvenim mrežama, Instagramu, TikToku i ovo možete pogledati uskoro i na Spotifyu. Svuda smo. Hvala vam i adio.